Gyan, Gono Chaudhary jokhon saka na, Kokborok bai je Roman script bai sinai hwnkhe mamla se khaijaknai, FIR khaijaknai. Ekta kok sarakliya bole. Chup, ekdom chup. Chini borok rok butharjakha, chup. Chini borok jaga sekjakha, chup. Rape khaijakha, chup. To boro thangsukha. Chwng Tripura rajyo, o Tripura rajyo o tini jodi 15 bosor ek nagare ADC sason khaiwi Radha Charan song sudu Gono Mukti Porishod regional party no jodi khengkai ADC no onek development khai mankha. Bisa bising ya ek nagare 25 bosor. Tini bwswk bekar bangkha. Tini bwswk bekar bangkha ADC o. 1990 ni simi 95 porjonto je jut sorkar ni amalo je chakri kwlangmani, o chakri rijaknai rok tini aste aste boyos wngwi thangbaikha, pension thangbaikha, jagai jagai tabuk satro tongo 52 jona, master tongo khoroksa. Kwrwi khe ta twrwk twrwk paikha, abo bobo nugwi phaijak, tini 3 bosor si goble, kaya kho 3 bosor. 3 bosor ni swkang to o school ni obostha bo saimani phaijak le, bobo sikha doptor naharjak le. Sibo CM chakri twlang maya, chakri twlang na hwnkhe na ang mana khaijago. Tumi chakri niyo na, lagle amar ekhan theke loye jao. Tini oro je nukmani je o deputation, deputation hwmang hwmang ADC no sorbonas khai. Jeboni bagwi nai chwng siddhanto nakha je oro Khumpui no Bidya Jyoti khlaiwi puila o twlangkha prai 11 jona tutor, PGT, post graduate teacher, aboni pore chwng teisa twlangkha 100 jona. Tabuk chwng twlangna nai tongo sudu primary o 1633 jona. GT twlangnai 100 jona. Sub zonal officer twlangnai, sub zonal officer tamo bo, cadre hwnkhe bo TCS. 31,000 ni upor taklai o swkango dorkhasto khlaikha total. 17 tarik last din dino ayang waisa park thuk, ayang nini tamo bono nuai thuk, yang chini main building thuk, yang forest songri thuk, ICC ni simi sira bachalaijak. Ration ni phano aswk khe aswk logliya na. Aswk khe bekar bangkha. O bekar tamoni bagwi tini borok online romna nangkha. Sabo aboni bagwi dayi? Rajyo sorkaro 40 theke 42 hajar tabuk post vacant tongo Tiprasani bagwi. Tabuk ADC o 12 hajar ni upor. Tini borok rajyo o bo, tamo rajyo ekta rajyo o, Bamfront bo rajyo o, ADC bo rajyo o, borok twlang mankha hwnle twlangliya. Tabuk chwng jokhon twlang kha hwnkhe twlang na mano ba, chalokna rwngya, rang 900, chai si khibaikha, moso monok sio, nwng tang monok tongra hui ya bai romwi narwkya sla. Inquiry khaide, nwng je rang rohormani no hisab khai pai de. Rampada sao, ang se ADC ni bupha. Nwng bupha jokhon bwsa monogwi tongphuru khai, tamo swsa hinwi bono romwi narwkna dorkar ble. Nwng tangwi 6 mas bisi tiki maliya ba montri o. Nwng jokhon montri ni 6 mas ni swkang montri mankha ble, taisa butu kha jidi kha. Wanjwi ni butu jidi kha. Nwng taisa to montri mana kho. Manliya ble nwng. Sara bosor birodhi khaimang, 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 tabuk birodhi khai tongo. Chakri khaimang, ONGC o chakri khaiwi, Goria Academy khulogwi English medium ang, bwsarokno jotono English medium. Ar o English medium ni Roman script o kheno mana. Ta aboni bagwi no oi je ADC o je je khainani kok tongmani, tini aro tini bai bwswk 40 bosor wngkha. Aboni ni jut ni amali Kherengbar hospital, a hospital tabuk taisa chwng tini Tipra Motha phaise aro 150 ta tabuk seat ni bagwi birat ekta dalan wng tongo. Tin tala dalan wngnai, X-ray machine theke chengwi duniyani aro sonography jotto kisu khai mansinai 2024 ni ses dige o udbodon khaina bagwi tori gori khlai tongo. Aro magna tabuk agi chwng GB o thana nango. Jekunu jaga thango. Aro operation wngwi tongo magna. Agi tamni wngya Khumpui hai jaga o 3500 student rok tabuk aro pori tongo. Aboni khe khorok bwswk tong aro. Tamoni bagwi borok Khumulwng je sohor abo emon jaga wng thangkha, thik amo hai khlaino. Taibo sohor kwbang khainani bagwi chwng je uansugwi tongmani, abo tini twrwk twrwk chwng je project joma rimani, a project joma riwi chwng jodi phaikha khai Tiprasa kuno din obab wngla. Tini chwng o kokma sanai, tini je Greater Tipraland ni bagwi chwng jokhon 2023 ni 8 tarik March o jokhon o Agartala ni tamni bono ei je State Guest House o jokhon prothom ei Tripura rajyo o sai thangkha hwnkhe, itihas nai naikha hwnkhe, aswk MLA bo chwng ekok MLA, mane ekta ancholik dol aswk kwbang manya kho, birodhi dolni neta ni ason bo aswk maya kho, birodhi dolni asono achukha Dosrot bar bar, kintu bo wngkha ar ancholik dol ya, bo wngkha jatiyo dol. Kintu ancholik dol wngkha chwng jokhon abo borok nukha, aphuruni simi chwng alochona khlai phaimani, interlocutor mani bwswk borok bengai kha, biyang thangkha, borok thangkha, phal mansino maya omo hai khaiwi series wise aswk lai mang, aswk lai mang, aswk lai mang. Tak poino aswk tongo, final digi thangwi. Football match to waini thwnglai khe no final wngya ble. Risi risi tini no final hinmaya ble. Aro ain sana nango, tamo tuna nang, tamo khaina nang. Tini jara BJP khainai Tiprasa MLA rok,